Y este sería el resultado final. Ya tenemos la vaporera blanca funcionando con las piezas de la amarillita. Sale, así que esta sería, no es una reparación, pero cuenta como una. Así que este sería el video del día de hoy. No olviden darle like, suscribirse y cualquier duda en los comentarios. Ya solo queda armar la otra para entregarle al cliente sus dos electrodomésticos armados.